Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allah. Ada di Arafah daripada 9 Zulhijjah dan hingga 10 Sembah dan sudah mengikut arahanmu. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa anak saudara-saudara kami, adik-beradik kami, dan muslim balik. 10 biji ya. Tempat ngambil batu dia tadi panggil apa? Mud. 1 4 1 3. Tangan kiri 4, tangan kanan 3 jadi 7. Okey, dah beratur balik. Cepat. Ni panas ni. Batu sini, kau orang. Sini santai. Okey. Nanti dia cakap bismillahirrahmanirrahim balik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mereka balik. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dah habis kita buat apa? Gunting rambut. Okey. Sekarang rambut tu apa namanya? Mana lelaki? Kita boleh baca apa pun saja doa kita untuk tawaf. Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Berhenti kat sini. Belum. Ini berdoa di sini. Sini di sampah ini di kawah ya. Sana mula. Ini. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Bagi lagi anak. Subhanallah. Lagi jalan. Sampai ke situ. Karangan ada kabar? Bismillah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar.